Ayo pa'y naslogan niya, ang maladaw at si Mayak. Yan sa eka man kalingganan sa kaunan niya? Aw man pa'y mababayag dilukan, ang maladaw. Yan ay ka at adi galot tayo tulad ni ka. Aw at adi kay man. Oh, yan ay pagat pulmedi traffic kod abos na adi umab-abanti ya. Taibil tato tadi san mandan tadbangir adi kalsada. Aw at adi. Ompay barong bakang traffic. Shit, yan di ka man na ibunggo ya. Uy. Kanaat na makadatong aksin ang muyak yan. Tumaktakat ay. Aha! Ano sakot na lang ay mansan si taxis di? Ayot na! Tupay abay pangipaamagan sila. Takot palipil ko din lugang ko sila tilak ko di man adi man takuli dis babae. Wuh, ene mayat bumat lang iman sinay man titint daya. Tanulay tumuwa tuwad ta adi dunugi adi kaila. Ay waday tilay tiyot sina tapasukat ko kudetan bi pagat na ibungbud ka niyan ay. Tilay? Wada pa yadi. Ay malek si yung di tilay. Nayan? Oh. Gugwapo pa eh, no din di stock mo. Ngayon ay mayat baw kay man yan. Isun pa din bado kay man dada. Siya at adi siya isukat ako. Ah, tanlid ari na. Ah. Kaya tari na tan din di barbaro duan ni decide. Gusto. Tan mo magaydas ka mo gamit. Aw mang pwede na eh, sumunod na ibunggod ka niyan iman ay alin na ina ay tanway das kami. Ah, ano ka pili ang perisa? Ana, sana bo koy man ta mamimping sana tadit ipaamag kumot lang. Wala pwede sensor, no man atatras ka, no dan ay tumama, manuni at least maantar din ka. Shout kay man kusa maipimpingsan yung kargaan nyo matlang ko si accessories nat gumapoy ka man sana eh. Ano kumpleto yung accessories na kusa. Tapangilak iman adin wadi man taulin babae ay duwe timaynan ay. How wonderful would it be? A few moments later. Yan ay nalpas di bo? Takdo. Ay, testing mo rin, no men. Ah, aw adi. Bet. Yan sa ingana duan yan adam nan lulugan niya. Malikat adi. Ay tananggay na iyamagsak. Aw man, ay ka. Wow, yan ay mayat kay man na ah. Yan into kay man nan paamagam sina. Agpung tayo dude lunglong. Bagot adi sa tuway na isasag CDC nan paamagan iman ta. Nailasat day inamag pinapuy ko pa si dashcam ta mailan naman atras tay. Mayat kay man ah. Ako tay bagak andamanong kot isdi damot lang ay man paamag. Aw, mayat iman si di. Mali kayo, bumisitas na Balete Longlong La Trinidad Benguet. Pungtao accessories, dashcam and tints. Let your rides be protected by Pongtao.